Kuv vas tsis tau, tsaa qhaj mus sab sab li, tsaa sab sab li, npawg tus ua xuas tes pab tsam. Koj npaj tam tej neb koj chij pej npau txeeb nyaj chij pes tsawg zag. Nag kuv zaj zas has taag, nug na nug koj twb khaus nyuag luag na. Peb npau txaib tiv phem tas las ntus, ntawm npau txaib mas ntshe. Muaj tus thoob kauj li. Yog ntxhais yog peb lam nam hluas tas tus na. Tsa yuav los ces tus txawm tsa ces tus mus qhov yuav tsis txawm li. Tas nyias tus puj yog yaj ncuab twb yuav tau ntau tsawg yuav yaj xwb ua nim khuaj xwb ne. Tsaa sab sab li ob tug txhav ob tes. Ua cas li niam tais, nyias txiv yeem tuaj yuav nyias tus li. Koj feem puag lawm. Koj nam kiv dab yug koj twb thaij yuav tseem nyab. Npaj nam peb kuaj nyab peb koj. Mej ua zoo nyob ne. Xuas tais, tsis xuas me ncaws. Koj xuas, koj xuas. Tej npau xwb nyaj txawm yau ne, tsam nrog dab poj txheev li ne. Hais yog koj ntxhw mas koj tub txhob ntshai ne. Koj txawm ntshai yog npau xwb nyaj tuaj tus yau na koj yog, koj kab pus. Tsis tau, tsis tuaj, tsis tau li. Tsis tau, tsis tuaj, tsis tau. Hu tau koj tseem mag li. Koj tseem hu tau, tseem hu tau li. Koj tseem hu tau li. Tsis tuaj twb tsis tau. Tsis tuaj, tom qab los puab tas has los puab na. Tom qab los puab tas has peb tus muam no, mej tsis paub nws tsis tau hab rab ntxeev. Mej tsis tuaj tsis tau hnav peb tau lug lawm, hnub no tseem mag khaus. Mej hu tuaj, mej tsis tuaj tsis tau hnub no, kuj tseem tsis tau hu tsis plaub. Mej txhum txhua tug yav thab mej thooj hnav na. Mej tsis txhum mej hnav cab nyuaj tuaj tau lug hnub no tseem mag khaus. Mej tsis tuaj, koj tsis tau. Koj tseem tsa tuaj, tsis tuaj mas tsis has zoo li. Mej tau lug hnub no tseem mag khaus las yog mej twb tsis tuaj yeej ua. Mej tuaj tsis qab twb tsis, mej tas mej tus muam tsis zoo yog peb tseem hnav yeej mus tau lug hnub no tseem mag khaus hab las. Mej saib tuaj mej tsis tuaj tsis tau, kuj tseem zam kuv hnub no lug. Rov koj thav tsis rau. Kuj tseem tuaj tsis tau mas has tsis tau zoo li, tom qab los puab has rab ntxeev los tas yog mej has npau nas na. Tsaa mus zoo tus nyob nrad, tus ne nyob nrad kuj li li tus na. Tus ne thov tuaj puab poj puab li nkaus na, puab li tham tab na mas. Hu nyias tus puj tuaj koj hu koj tus puj tuaj tsis tau. Tau kuv thiab mas. Lawv mas tas yog kwv tij tuaj lawm na mas, cia kheev mej tus sij yuav lawm. Yuav tsis txhum li. Ntaus mas twb tsis ntaus koj tes, ntaus koj li hab npau nas twb tsis ntaus koj mas ntshai koj npaum tsis tau tsev li xwb. Tsis ntaus li los. Tsis ntaus, twb tsis kheev ntaus ib tug. Mej tus nyam sib nyam, yog tim ob tug, ib tug hu tus ces hu tau tus kib no lawm. Saib qhov muag sab sab mus li mas. Los muaj los mus saib saum ntuj ua huam rov mus saib luag tej koj puav. Koj pum tus nej, tus nej noj txiv na, koj xwm peb ntshai me kwv. Koj xwm peb, koj tshawb nthav ntawd dab peb tais dua. Peb cov nab txiaj ruag. Tag xwb luag tag kaam tag na mas. Peb hais hais ob tug huam peb tsis hais rau tus. Tab sis tus no has tas peb tus tub yog tam dab pob txha na na. Has txhum los mas peb has txhum yam li. Has txhum txhum na. Nyag Txaj yog Nyag Koob nyob nram laug, yog peb li peb cov Nyag Ntsuab. Nyag Txaj yog me nyuam kwv tij hos? Nyag Txaj yog me nyuam kwv tij. Peb mus nqau kis tom koj lus na, tas lus ub puag muab tom koj noj na, peb tsis paub peb ntxhais yog lus muaj tus dab tsi na, peb noj lus. Mas tas lus tus no thiaj zoo mas. Tsis tau cheem Nyag Txaj. Has rau me me puas nyag, yog muaj kib, muaj kib txhum mas peb ib hom txob tsaug ntag, ib hom tsis paub ntag mas tuaj tsis tau hab. Cas tus tij laug koj yeej tas tus tub yau them na, tus nyuag nyaj koj twb tsis lus hab, nyias phim tus tub nyuag tuj koj li hab, nyias xyeej tus nyuag tuj koj. Has thaum yuav nyias tsis xyeej hab, tab sis yog ntshai ntxag koj tus cawm koj nyias tseem los xyeej tag ne. Peb ob tug qhov pem li mas npaj nas koj nrug lawv koj nas xyab lawv koj ua kib koj txeej txeej thav ka. Xom nyas hauj li. Yog tus Hmoob ka tus ua lub tsev na ka. Yog tus ua lub tsev na tau paub tau npaj nas. Hlais tau dem kws tas tuaj tseem nyas li na ne. Thaum koj yog tus ua, cas lam nyab tsaa tas koj tus yawg tuaj ntxwb los tub tsis ntshai na. Tsev na. Nws tau xam ntawd npau taws teem yau, npau txwb nyas teem yau, ib tug twg twb yau na ne. Ua cas hauv nyias tau saib npau txwb nyas kwv tij tus txwj tus cuav txaj txaj li nyias muaj ntxoov paub nthe mas. Tsis tau twb tsis tau, tseem npaj nas muaj neeg muaj ceeb lawm. Nyob ntxwv tom qab puab tas cov txwj dab txob ntxeeb tas ham cov txwj dab tus muam na. Yog kuv cov dab laug tau li puas qab khuab. Kuv qhuas muaj 84 xub maib kuv hu 84. Peb nyob tsob tom no lawm, peb txuj kib mus na mus los peb xeeb mus tau. Nyob ntxwv rau mus mas. Nyob ntxwv rau mas. Muab los nov khuaj kiag puab los tshij nab qab. Nab qab. Npau taws tim ntxawg hla lug nab qab. Tsis huv keem li lawm, nyob ntxwv mus tau tawm thawj os. Tsoo maiv keem tsab thiab cov. Yog pug hlo na, yog pug hlo. Ib yog ntawm pug li li puas. Txheej hlo nyag tag, txheej hlo. Yog tus pus yawm yus rua lawm, yog cov kwv tij ne. Yog nyias yawm koob, yawm koob tuaj tug ka, ua koj txheej them tag los mas. Nyias los leej twg ne, ua koj yog hlo, yog peb yog koj yog yij koom peb cov kwv tij hlo nyias los leej twg ka. Peb tug tom dawb, peb tug tom dawb ha ha li. Thaum peb mus zus nyuag txab pab li has li, peb li teeb paub lug lawm. Peb mus nrog nyuag txab teeb paub, peb tag thaum nrog paub, thaum teeb tsis paub me lawm. Tej zaum koj peb ua paab khuab khuab li paub as. Thaum peb tuaj, peb tuaj me tis paub me paub peb ho, paub thaum tsis paub ne.